Ey, Bidze la ki dir? Ayo, Bidze pa bon. To gete? Non. Me ki to pa kontan? Nanye. Me kouma to gete to pa kontan si to pa gete? Demann to granmer, li a dir twa. Bon, bonzour. Bonzour. Bonzour, seksion estetik, chirurzi estetik, se lot kote. Nou pa fer. Isi, nou pa fer sa isi, nou. Mo anvi chirurzi estetik, mwa. Ayo, mo espere zot pou kapav regle mo problem. Wi, wi, me explik to kamarad pa cash money sa. Non, mo pa kas zot li sa, mwa. Mo problem li bien sinp. Ala gete kouma li cash money sa. Ou kone, nou, nou nurse. Nou pa dokter, nou, nou pa pou regle ou problem koumadir nou dokter. Wi. Nou mizer, nou, me mizer, me onet. Ou kone, mo pe trouv ou. Me ou kone avek sa Bidze ki'nn sorti la, ou kone, wi. Ki Bidze? Demann to granmer. Wi, demann to granmer. To granmer, demann to granmer. Demann li. Kouma mo ti pe dir zot, ofet mo problem li mari sinp li, hein? Nou esey devine, ale, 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 devine, ale, ale. Ale, ale, eseye. Wi! Savedir, wi, ah, ou nene sa. Savedir, ou problem, se ki ou nene telman lour ki sa fer pwa. Lerla sa fer ou gagn problem ledo e ou kolonn vertebral redi. Non. Be ou ena problem manstriel. Non! Ah, ou pena landrometrioz? Klerman pa. Ah, savedir ou pena lakaz baba. Li pena. Li pena. Ki so problem? Vous autres, mo pas par kat sime, seki mo pe rode li mari sinp. Ofet, mo ena enn program avek mo bann kamarad biento la, mo pe bizin 3 zour konze, zot pe konpran. E ou la? Ou rann ou kont ki ou pe demann nou la, la? Wi, ou panse ki, koumadir, tou nurse dan trasman? Wi. Ou panse tou nurse sintetize? Non, mo pa dir sa mwa, sorry, eskize, boss, sorry. Ou panse tou zafer gratis? Non, mo pa dir sa mwa, sorry, eskize. Ti! Tcha! Aya! Ah! Bon, 3 zour, se 1500 roupi, hein? Sa. Wi. Ek peye zis par kas, hein, parski koumsa, ou pena prev kont nou. Wi, ou pa kapav denons nou. Wi. Si denons nou, kot amenn li? Brown Sequard! Ah, dabor. Ale la? 3 zour la, hein? 3 zour, wi. Li pa bizin signatir dokter ladan. Wi, be zisteman, si li revini, kot nou avoy li? Brown Sequard! Ek so gro nene. De lasal diferan. Enn pou li, enn pou so gro nene.